Ebi nomocheso bagotokobera. Raila iga arenge gotigara opposition, egere atotetee korwa opposition. Gekogera bono okobwatana na papa na Ruto, gento nkeiyo atokonyire buna intwe abananchi. Bono that means enchera twarorire aba ebiongozi ebi biaito bitachia kobwaterana binya gotonyanyansa intwe tweka tonya konyanyansa. Gento nkeiyo nkagerete gegochi koenderea nonye na amang'ana ya broad based. Bagotoeresa, broad based teiyo. Gekora ebinto ebi bionsi Raila agokora, ebi nebinto akonya korigwadia abanto baye, banya koragera boka. Bono buna intwe abanto b'omochie o Keroka, ntoigwete bobe ase omosike Raila gosoa ase eserekari. Nere ore gotetea omwananchi, lakini bono osoire ime y'eserekari. Moroche abakenya ase nare togochia bobe, ekiagera bono ntobwati omonto oratetee omwananchi. Raila twabeire tokoba nere. ase amatuko amange, lakini bono ayekerete nosoire ime y'eserekari. Egento nagotebia igoro araire omwaka o Raila, nanchete enyiomo sana. Onywomirwe onywomirwe, bono buna toroche buna bono iga, enywomo yaye nere ya omoerio. Omwaka omonywomete Ruto oyo, tiga amoire gochia aria sokoi, amwatere oboremo bamenye ororo bagende bonsi kababe ero.